ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fatihah khamsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi al-kiram ashabati wa qarabatihi li Rasulillah ajma'in wa arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin وصلى على سيدنا الشيخ محمد بن محمد الغزالي وعلى سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وعلى سيدنا الشيخ محمد مدني وعلى سيدنا الشيخ حسن البجري وعلى سيدنا الشيخ محمد الغالباني وعلى روح سيدنا الشيخ عبد القادر المندلي وعلى أرواح شيخنا عمر البنداني وعلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعين علينا من بركتهم وعلومهم ونفحتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الباب العاشر في آداب المعيشة وأخلاق النبوة. الباب العاشر في آداب المعيشة وأخلاق النبوة. Bab yang ke-10 pada menyatakan adab kehidupan dan menyatakan perangai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bab yang ke-10 ini sudah aman nyaman didengar, yaitu kita mempelajari bagaimana kehidupan dan sifat-sifat akhlaknya mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayanu ta'dibillahi subhanahu wa ta'ala habibahu wa safiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil Qur'an. Ini suatu keterangan pada menyatakan pengajaran Allah subhanahu wa ta'ala akan kekasihnya dan pilihannya yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan disebutkannya di dalam Al-Quran. Jadi akhlak budi pekertinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu jadi mulia itu karena Allah Ta'ala langsung melajarinya. Langsung Allah Ta'ala melajari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana buktinya? Karena di dalam Quran Tuhan langsung melajari Nabi. Kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, i'lam annahu kana kasirad dara'ati wal ibtihali daimas su'ali minallahi ta'ala ayyuzayyinahu bimahasil akhlaqi bimahasinil adabi wa makarimil akhlaq. Artinya ujar Imam Ghazali, ketahui olehmu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia banyak merendahkan diri dan banyak berdoa ia akan Allah subhanahu wa ta'ala. Padahal senantiasa berkekalan ia memohon Allah ta'ala bahwa memperhiasi ia akan dia dengan adab yang baik dan perangai yang baik.
Maka ia bersabda di dalam doanya, Allahumma hassin khalqi wa khuluqi. Hai Tuhanku, baikkan olehmu akan kejadian diriku dan parangaiku. Jadi jari Imam Ghazali, memang baginda Nabi SAW itu siang malam berdoa terus. Lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, minta baikiakan akhlak, minta bagusiakan adab. Dalilnya, Allahumma hasin khalqi wa khuluqi. Hai Tuhanku, ya Allah, baikan olehmu akan kejadian diriku dan parangaiku. Jadi minta Nabi kita dan Allah supaya Allah memperbaiki, membagusi khalqi. Khalqi itu jadi kejadian diri. Maksudnya ciptaanku nih. Nah, makanya Nabi itu kalau dibanding lawan nabi-nabi yang lain, Nabi Yusuf kan, Nabi siapakah? Paling tampan, paling bungas, paling sempurna ya Rasulullah sudah. Tuhan memberi awak Nabi kita ini yang paling sempurna di antara makhluk-makhluk yang lain-lainnya. Kada ada cacatnya kayak itu aja sudah. Kita kan menggagah ada tuh nang kekurangan jin manakah? Entah bagus perangainya, bagus ciptaannya, tapi pengulir aja. Nah, tapi anu sidin tuh aja bagus pang sidin tuh aja, tapi ini nah kita ada tapi-tapinya. Tapi kalau Rasulullah akhlaknya paling bagus, ciptaan dirinya paling bagus. Memang Allah menghendaki nang kayak itu sudah. Yakni baikan olehmu zatku. Nah, zat awak Nabi mulai ujung rambut sampai ke batis tuh Tuhan membaiki banar. Ya kita kada usah kan melihat Nabi Allah, melihat cucu-cucunya kan, bungas-bungas, tampan-tampan, ngalih mencari celahnya. Nah, jadi itu sudah buktinya nih. Dikabulkan Tuhan doa Nabi nih. Dan sifatku yakni baikan akan zahirku dengan mengerjakan ibadat yang zahir, dan baikan batinku dengan mengerjakan ibadat yang batin. Dan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memperkenankan doanya dan menyempurnakan ia akan dia. Dasar dikabulkan Tuhan. Buktinya ujar Tuhan, ud'uni astajib lakum. Pinta olehmu akan daku, pinta olehmu akan daku, doa niscaya aku perkenankan bagi kamu. Nah, jadi ini kitabnya asalnya lawan Nabi. Jadi ud'uni astajib, Tuhan menurunkan lawan Nabi. Jadi pelaku utamanya disuruh berdoa itu Nabi. Nah, cuma karena itu andaknya di Quran, lalu semuanya siapapun yang berdoa ya juga. Karena Quran itu kitab kita balataan. Jadi siapapun yang berdoa, astajib lakum ya Tuhan, aku akan perkenankan bagi kamu. Kan Nabi sudah dikabulkan sudah dikabulkan Tuhan balataan. Nah, cuma nengaran orang bubuhan orang kafir tuh inya kada dapat hidayah yang lah, kada dapat petunjuk. Mun kita tuh lah orangnya baik, mulai lagi halus bagus, kemudian bungas, tampan, pulang segala-galanya tuh, wah kita sayang gitu bang sudah. Kita jadi anak angkat tuh bang sudah, jadi nang keluarga tuh bang, bagus benar sudah. Nah tapi bagi orang-orang yang ditutup hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kada melihat itu ada kejelikannya, ada terus. Padahal ujar Abu Jahal itulah. Ketika napa ngarannya nih, aku jinya melihat Nabi Muhammad itu dasar baik. Cuma aku kada umpat. Kesombongan aja karena kada hakun. Kada hakun diatur Nabi itu nah karena Abu Jahal bubuhan Abu Janda aja bubuhan Abu-abuan ini nih. Itu napa ngarannya udah mahir maatur orang, sudah ketua suku bujur sudah. Sekalinya ada nang maharati, bahkan Nabi memukul rata siapapun. Ya kan kada ada lagi sudah ketua tuh bila sudah rasa sembahyang mesti pada taat mengumpati imam. Allahu Akbar. Bila imamnya sujud, rokok kada boleh mencungal kepala berdahulu. Nah ini nang bubuhannya tuh kada hakun tuh. Meninggiakan kepala
Marandahakan kepala daripada burit. Nah, waktu sujud tuh kan burit tak angkat. Berarti jerbuannya mulia benar saku burit nang ini. Orang kepala ini nang mulia. Nah, artinya mun lawan Tuhan tuh kada ada lagi sudah. Ada lagi tuh pan nang tinggi-tinggi itu ada lagi. Nang siap hormat ada lagi itu sudah. Barataan tinggi burit barataan. Nah, artinya nang kita anggap nang kada biasa tuh itu nang harap sakalinya itu tunduk lawan Tuhan. Nah, buahan Abu Jahal ini kada hakon. Tapi untuk mun ditakuni Muhammad tuh baik kada ada yang kada mengakuinya baik barataan. Cuma nangaran tadi petunjuknya kada ada. Tatapai sarik, tatapai kada menerima. Padahal nyata di hadapan mata seorang sudah sakampung pulang. Nah itu tuh nang ya kadang-kadang kawai jujur sudah biar bertetangga, biar nang bakawan, namun sudah kada tuh kada. Nah nang itu tuh Tuhan ampunnya barataan. Nang maandaki kita nih dapat hidayah taufik tuh Allah Ta'ala juga bisa nutupangnya ya iya tuh Tuhan dia maturnya jadi kita alhamdulillah itu aja sudah. Dan kata Sa'ad ibni Hisham radhiyallahu anhu, dakhaltu ala Aisyah radhiyallahu anha fasa'altuha an akhlaqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat amma taqra'ul Qur'an? Qultu bala. Qalat khuluqu Rasulillah al-Qur'an. Ujar Sayyidina Sa'ad ibn Hisham nih, aku masuk ke rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha. Aku bertanya akan dia daripada kenyataan perangai Rasulullah. Kayak apa akhlak Rasulullah tuh? Udah tangi dah langsung bini sidin langsung dah. Kutakuni kayak apa garang akhlak Nabi itu nang nyata bininya aja nang tahu dulu. Maka ujar Siti Aisyah, tiada adakah engkau membaca akan Al-Quran? Kamu kan membaca Quran kah? Jadi jarang sin bala ingin baca ayo ya Quran tuh na akhlak Nabi. Nah, perangai Rasulullah SAW itu yang disebutkan oleh Allah Ta'ala di dalam Quran. Pokoknya napa aja nang kisah-kisah Quran nang baik-baik ini tuh, ya Nabi Muhammad nang dikisahkan. Contohnya Tuhan apa sih nih? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ujar Tuhan, bahwasanya engkau ya Muhammad berperangai atas perangai yang baik yang amat besar. Wa innaka ikam katukan kada denang lain itu. Dasar bujur Allah tuh makhitab jaka betunjuk tuh ya ikam tuh nah. Makanya jurangnya assalamu alaika. Kalau orang nang belajar tauhid adalah assalamu alaika. Itu dasar ada orangnya. Assalamu alaika ayuhan nabi wara. Orang udah dasar ada juga nabinya nyeka. Katu kada mau jauh juga. Katu kan bahasa Arabnya engkau. Kamnya Muhammad dasar bujur perangai nang bagus benar aja Tuhan. Nah itu aja Siti Aisyah. Siapa nang dipuji itu? Ya Nabi Muhammad itu. Dan lagi bahwasanya adalah Allah Subhanahu wa taala itu mengajar adab yang baik akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam Quran dengan firman-Nya. Khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin. Maafkan olehmu wahai Muhammad akan kesalahan umatmu dan suruh olehmu akan dia dengan berbuat kebajikan dan berpaling engkau daripada pekerjaan orang yang jahil. Ini banyak kejadian-kejadian adalah sejarah Rasulullah nih. Nabi itu banyak diuji orang oleh orang Yahudi. Orang Yahudi ini sudah membaca dalam kitab-kitab Taurat itu bahwasanya Rasul itu orangnya pemaaf. Nah, lalu ada nang berhutang lawan Nabi. Ya Muhammad, pinjam duit pang ya. Jamin Nabi ya, orang Yahudi pinjamnya. Kinalah anu ja anu apa ngarnya kena aku bayari jan. Ada juga riwayat Nabi nang berhutang. Jadi buhannya menawarkan lawan Nabi, pian ya Rasul ada keperluan kah? Jadi je Nabi kita ada, mau anak duit ada duit aku mau hutangi. Ayah aja Nabi. Nah, ayo kena bulan kena marah bayar. Jadi orang Yahudi nih. Nah, lalu ada sawat sebulan datang.
Datang, jangan musim corona nih, bulikan nam dah. Datang siapa nih? Orang Yahudi, maka Nabi tak kumpulan sahabat Sayyidina Umar banyak kan. Ya Muhammad, bayar hutang pian. Padahal buahnya nih mantes saja. Bayari bang hutang. Ya Nabi anu belum kalau sampai temponya. Soalnya mah anu mengacak ke gulu Nabi nih selendang Nabi nih surban Nabi nih ditarik maka itu nah sampai habang gulu Nabi. Ikam nih bubuhan dasar bubuhan Abu Talib bubuhan Ibnu Abdul Muthalib nah sampai ke pakaian disambat. Bubuhan Abdul Muthalib nih dasar bubuhan orang nang tapi bayar hutang jar. Nah, jadi ujarna orang Yahudi nih. Jadi bukan hanya Nabi aja yang disambat nih. Ikam nih Muhammad sama lawan kai kayak itu juga. Desa bubuhan nang kata pianak bayar hutang jar. Sambil mengacak ke gulun nih. No, Sayyidina Umar parang sudah. Sayyidina Umar tuh parang dong banget magan pandir parang jenang pandirannya. Nah, ya Rasul izinkan ulun membunuh ini. Jangan duduk ya Nabi. Ini urusanku. Urusanku cuma aja Nabi menang bagusnya nih tuh tagih aja cuma jangan bakarasan ke ini. Nah, anu dilihatkan oleh orang makin mengajak. Nah, jadi Nabi dan kena aku bayar ya aja kena. Hai anu wahai Sayyidina Umar belakan duit nah bayari hutang. Ya tuh nangka itu aja. Ya buhan anu nih ya orang Yahudi tadi. Soalnya bulik. Sakeluargaan masuk Islam. Sakeluargaan masuk Islam jadi ujar nanu ujar orang Yahudi. Aku tahu wahai Muhammad, aku mantis saja. Ikam ini pamaaf pada orangnya. Sakalanya dasar dimaafi juga. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah Islam. Sakeluargaan. Nah kayak itu orang melihat dasar kayak itu. Bah mun kita bulik mambil parang juga. Parang seorang harga diri tahulah. Apa namanya aja bah. Nah, cuma mun kita ingat Nabi kada kayak itu, dah sabar bang lagi sudah. Nah, jadi cuma kadang-kadang kita tadi sabar aja cuma mudah-mudahan ada nama balas aja. Nah, ada ujungnya lagi tambahannya. Kalau Nabi kita ada lagi sudah selesai yang sudah. Nah itu akhlak ngarannya. Siapa nama lajar itu ya Allah Ta'ala dalam Quran. Ujar Tuhan maafkan aja Muhammad maafkan aja. Suruhnya berbuat baik. Dan berpaling engkau daripada pekerjaan orang yang jahil. Maksudnya apa berpaling daripada orang yang jahil itu ya? Artinya mun kita menampar, mun kita membalas, mun kita menghantam tuh orang bungol gitu. Jangan kayak itu kan. Nah, kayak itu maksudnya. Biar marahnya kan pintarnya ada marah nang pintar nang bakalah. Nah, itu jadi mudahnya tuh nang kayak itu tuh Tuhan malah jari itu. Kan biasa kita kayak itu bakalah nang bungol aja. Nang pintar nang bakalah ya lah. Nah itu Tuhan melajari. Dan lagi firman Allah Subhanahu wa taala wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Sabar olehmu ya Muhammad. Akan yang barang yang mendapat akan dikau kasakitan. Bahwasanya yang demikian itu setengah dari pekerjaan yang dicita-cita. Dan sabar Tuhan melajari. Dia yang dilewani biar aja sabar aja. Karena itu ujar Nabi, ujar Tuhan, inna zalika min azmil umur. Itu adalah pekerjaan orang-orang nang dicita-cita akan orang nang dicita-cita itu maksudnya Nabi ya. Pekerjaan yang dicita-cita itu orang baratan hendak sabar tuh. Orang baratan hendak sabar, cuma belum tentu kawa, ikam nang kawa. Nah, itu jadi sabar Nabi itu. Nyaman lah mewarisi Nabi dia kayak dipang sudah. Dan lagi firman Allah Ta'ala walaman sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Tuhan berataan memadahinnya. Sesungguhnya seorang yang sabar dan mengampuni akan kesalahan manusia itu bahwasanya adalah yang demi itu setengah daripada pekerjaan yang dicita-cita. Orang berataan hendak sabar tuh. Mengampuni itu barataan cuma ada barataan ikam aja Muhammad yang kawa. Alhamdulillah ya Nabi kawa. Makanya ketika kita ada di ujian yang kayak ini, di sisi lain tuh Alhamdulillah. Kenapa ya? Ya sedikit lah ada. Ya sedikit ada kita sebagaimana napajar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tadi itu. Ya walaupun kata kayak Nabi juga nang kayak itu. Nah. Dan firman dan lagi firman. Nah, mana firmannya nih? Firman. Ada kawan katanya sabda firman kedua-duanya.
Yang sejarah sabda firman ada orang kawan sabda firman. Nabinya ya juga, firmannya ya juga. Fa'fu anhum wasfah innallaha yuhibbul muhsinin. Maka maafkan olehmu daripada kesalahan manusia itu dan ampuni akan dia karena bahwasanya Allah Ta'ala itu amat kasih akan orang yang berbuat kebajikan. Tuhan pertama jadi Nabi itu kan ada cari aja sejarah adalah Nabi membalas itu kan ada karena Tuhan melajim udah maaf aja. Padahal waktu nang siapa tuh ngarannya itulah paman Sidin Hamzah, Sayyidina Hamzah tuh nang mbah melihat mayatnya nih ditabuka dadanya rapit hatinya hilang tuh Nabi emosi juga sampai Nabi kita jangan Nabi ucap macam-macam cuma malaikat Jibril turun ya malaikat ya Allah Ta'ala menyuruh nih supaya bersabar Pak ibadah Nabi itu hendak jangan mencari orangnya nih tahu ya sudah nah malaikat Jibril memadahi yang membunuh ini adalah Wahsy ngarannya nah cuma ikan sabar jadi jangan berdoa macam-macam impian diutus wahai Rasulullah bukan untuk malaknat pada Nabi itu hanya beruntung hendak kayak bocap cuma dilajari Tuhan jangan nah ketika nang Nabi hijrah ketika Wahsy menyesal ya kan lalu datang ke Madinah Nabi ya Rasul ada Wahsy nang datang cuma Nabi dengan nanti manusia ya kalau manusia karena Nabi itu manusia juga bongkar dada ini mutilasinya tuh makanya kalau kita baca dalam sejarah Islam itulah tarikh Nabi nih kalau orang Islam nang menyerang kalau orang Islam nih bak berperang nih bah timpas mati dah tapi kalau orang kafir itu talinganya diambilnya hidungnya diambilnya jari-jarinya cakap bahasa banyak dicancangnya tuh bang sudah nah ajaran nang anu nih jadi Nabi kita Masya Allah pamanku habis dada nih habis Mbah Wahsy masuk Islam, anak bayi Islam di hadapan Rasulullah, Nabi kada cangang. Ulun masuklah Nabi Islam di hadapan pian langsung maafi ulun dah jangan iku maafi ya sudah. Baca syahadat. Pian bepaling ulun hadapi ulun. Dah tahan aku jeung Nabi masih ingat lagi itu manusiawi itu wajar aja nah kayak itu. Ya mungkin kita tulah tohok sakit dan orang misalnya lalu ingat lewat di hadapan rumahnya aja kada hakun, tamu anaknya aja kada hakun itu wajar aja itu kenapa ya Rasulullah kan ketika Wahsy masuk Islam tuh Nabi kada menghadap nang lain berhadapan tapi kalau Wahsy masuk Islam udah aja Nabi ucapkan syahadat sudah mbak ini kan jauh ya jangan di sini berdiam kamu kemanakah tapi kan Islam ku tarima sudah kayak apakah ada sakit hati siapa Wahsy tadi nih maka tumbaknya tadi itu Yasidin tumbak nih ini pernah membunuh orang yang paling menyayangi Nabi pas Sayyidina Abu Bakar pengumuman siapa hendak melawan Nabi palsu umpatnya mulai Yaman datang bergabung lawan pasukan Islam tapi Nabi kada ada lagi sudah di kapungnya bujur Musailamah Al-Kadzab nenek karena hendak membalas hutang tadi itu ditumbak Sidin mati Nabi palsu jadi Sidin mudah-mudahan karena aku tak kumpul lawan Nabi gini mudah-mudahan ini menggembirakan Sayyidina Hamzah makanya jadi Nabi al-qatil wal maktul fil jannah orang nang membunuh dan nang dibunuh kedua-duanya dalam surga yang itu tadi Wahsy ini kan orang kafir nih tapi masuk Islam kayak apa ya bertamu kena lawan Sayyidina Hamzah nih mereka nih bunuh aku jar ya kedua-duanya dalam surga itu jalan itu artinya dapat hidayah tuh nang tapi keislaman Sidin Nabi kita sebagai manusia nang ya normal aja kita tuh ada perasaan tuh iya nah itu kadang-kadang kita tuh lawak melupakan nang kejadian-kejadian tuh itu manusiawi aja nang kayak itu kada tuh pangnya ayo ja ika menjigannya sana kada aja nah terus misalnya ada kejadian nang kayak itu tuh lah kemudian innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'idzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi yang dibaca orang nang hatib rajin tuh bahwasanya Allah Ta'ala menyuruh dengan berbuat adil dan berbuat kebajikan dan menyuruh memberi kebajikan akan yang mempunyai kerabat yang hampir dan menegahkan dia daripada kejahatan dan daripada pekerjaan yang munkar dan yang zalim artinya Allah menyuruh Nabi bersifat adil berbuat baik lawan keluarga lawan kalau genang lain dan melarang berbuat kejahatan apalagi kezaliman ya, tentunya Nabi pasti sudah kada berbuat zalim sudah karena nang pemulaan mengamalkan ayat Quran ini Nabi dahulu apa dalam Maulid Habsyi itu namanya
anu karena anu ya Pak ma'amalakan gitu Nabi itu pamulaan orang nama amalakan. Amun Nabi kada sanggup ma'amalakan Quran dalam sejarah itulah. Mun Nabi ini kada sanggup ma'amalakan Quran, kada jadi ayat itu turun ganti dinasah ya habis nasah tuh diganti. Sahabat itulah ketika nang turun ayat tuh menyuruh supaya apa ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang yang beriman, hendaklah engkau bertakwa sebenar-benar takwa. Jadi dia para sahabat kayak apa sebenar-benar takwa nih? Kada sanggup hanya menggawi ganti ayat tuh. Wattaqullah mastata'tum turun ayat kegantiannya takwalah olehmu kepada Allah sakuasa kamu. Alhamdulillah. Jakanya kita tulah disuruh Tuhan hendaklah kamu bertakwa sebenar-benar takwa. Kayak apa kita kada sanggup kita sahabat angkat tangan juga mengalihnya aja kan kada sanggup ganti ayatnya apalagi Nabi misalnya kada sanggup ganti. Nah tentunya nang dalam Quran itu barataan tuh sudah digawi sahabat sudah digawi Nabi sudah ayat apa aja nang di situ kisah-kisah apa tuh nang pamulaan ma'amalakan Nabi dan sahabat sudah makanya sahabat tuh ngarannya Quran berjalan semuanya orang sesuai dalil sudah. Ada kita ini kan nang sesuai itu ya sembahyang tukang sudah mbah tuntong sembahyang pajal kopiah kada lagi dalilnya sudah dalilnya nang Pak hidup kita nih kada dah lagi dah bemamai juga di rumah kemudian bini sama aja juga jadi kada ada Qurannya lagi sudah nyala kalau Nabi mulai bangun guring sampai guring pulang ada orang sesuai aturannya nah, ya paling ada gitu nih ada ala-ala kadarnya sedikit barang ada yang lah paling ada dalam ibadah barang sesuai gitu terus ini kisah Nabi ini kada ada anunya sini kada ada ngalihnya kada ada yang panasnya kada ada kawah aja umpat pengajian tarus gitu nah kadang-kadang kisah apa sudah guru aja masihlah kisah ma'ruf amar ma'ruf nahi munkar lah masih aja angkat tangan seorang kena aja menghadangi kisah nang raminya aja ini rami yang sudah. Karena ini sifat aja yang artinya kayak inilah Nabi. Namun kita tahu sudah bagaimana kawa dituruti alhamdulillah. Punya kena kawa kaina. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala walama kusirat rubaiyatuhu wa syujja jabinuhu yauma uhudin. Faja'ala yamsahudam an wajihi. Wa yaqulu kaifa yuflihu qaumun khadabu wajha nabihim biddam wa huwa yad'uhum ila rabbihim. Fa anzalallahu laisa laka min amri syai'un ta'diban lahu ala zalik. Nah coba nih waktu napa dan tatkala dipecahkan oleh orang kafir akan gigi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang di hadapan nih pacul gigi Nabi ini terjadi di waktu perang Uhud dan dilukakan akan dahinya pada hari perang Uhud. Nah yalah. Jadi Nabi itu kan perang Uhud nih sebenarnya menang. Jadi Nabi itu berperang tuh kada suah kalah sebenarnya. Cuma Allah malajari kayak itulah orang kada pasian gitu nah. Lah Nabi kita kan Nabi itu bila berjanji lawan musuh tuh pasti berdahulu datang sudah ke tempat perang tuh. Perang Badar ke perang Uhud ke perang napa pasti Nabi berdahulu sudah. Mun berdahulu kan nyaman menyusun di mana ikem di atas ikem ini jaga pokoknya kayak apa aja lah kayak apa aja kita menang gak kalah gak jangan turunan oke siap nah sekalinya apa ngarannya perang kalah musuh lari musuh cuma nama memimpin pasukan tuh Khalid bin Walid ini mulai zaman kafir sampai zaman Islam kada suah kalah juga berperang bila pimpinannya Sidin pasti menang. Sidin bisa membagi pasukan naik buat ikam berdahulu kena kami berdudi ini banyak dia orangnya bukan musuhnya nah jadi nang di bawah nih dapat kuda dapat ini berebut nang di atas wah dah jadi jenang pimpinannya jangan turunan jar Nabi jangan turun apalagi kita musuh bukaan sudah turunan tak tinggal ada juga beberapa orang nang tak tinggal Khalid bin Walid nang ini belum keluar lagi orangnya. Pas sudah buhannya di atas Uhud turunan Khalid bin Walid dikira orang Islam ini habis sudah naik ke atas gunung tinggal
panahnya, nang di atas pang matian juga. Sampai nang musuh tadi berbulik pulang menyerang orang Islam. Sampai Nabi itu bertumpuk di hadapan Nabi ini. Sahabat matian. Nah, apa ngarnya tuh? Pakai benteng awak seorang. Ada nang menimpas nih kepala Nabi ini pakainya. Pakai anu kan, pakai topi besi. Lalu nang minta tindih. Nang anunya tuh nah. Karena tak cucuk sini nah. Ya bedadahan tuh anu, apa ngarannya tuh. Gigi anu nih di kepala Nabi itu. Karena nang topi besi itu. Tapi ada nang anunya di sini aja. Itu ditimpas, tapi kadang kena kepala bang, cuma ngintunya terjerikit di kepala. Nah kayak apa Ben? Zaman Nabi itu, tuh Nabi Muhammad, tuh Muhammadnya di situ, nah, dipanah orang, tuh patah gigi Nabi. Nah, jadi ujar napa nih waktu itu tuh lah, bah perang nang paling itu jangan sekali orang Islam tuh nang kalah, tapi kalah tuh bukan kalah sebenarnya karena itulah jar Nabi tuh, orang jangan turun turunan. Ada tahan melihat manang tuh hamba anu genimah ada. Maka jadi Nabi Muhammad nih menyapu akan darahnya daripada mukanya. Apa munang tak cucuk sini nah tupinya tuh, tupi besinya. Padahal ia berkata, nah ini suara Nabi nih, dengar jalur manusia nih Nabi nih. Betapa dapat kemenangan kaum yang melumurkan mereka itu akan muka Nabi SAW dengan darah. Padahal ia menyeru akan mereka itu kepada Tuhan mereka itu. Jadi jaka bahasa bajannya nih. Uma kayak apa hendak untung. Kayak untungnya mana nih. Kayak apa hendak manang. Kayak apa hendak nang selamat kaum nih. Amun nabinya nang sampai luka muha kayak apa kayak ini nih. Jaka bahasa kitanya tuh. Padahal Nabi ini menyuruh sembahyang aja. Nabi menyuruh menyembah Allah Ta'ala aja. Kenapa maka sampai melukai. Kayak apa hendak untung kayak ini nih. Kaum manusia nih, mun sawat aku membawa ibadah warai harau dipukuli misalnya, aku membawa cara warai supaya masih rame, sekalinya harau gurunya nang dari tangi, kayak apa untung, nah mudah bahasa kasarnya kayak itu tuh kiasnya nih, ini Nabi bahari kayak apa hendak kayaknya, lalu turun ayat, laisa laka minal amri syai'un, tiada bagimu ya Muhammad daripada suatu perbuatan, artinya ujar Allah Ta'ala nih, ikam badi diam aja, itu lain gawian buahnya itu Allah maatur sudah. Ini kan adalah kawan ini perintah Allah langsung, ini mau uji Nabi. Tapi Nabi yang ngaran manusia tak ucap tadi, ya Allah kayak apa kayak ini dibawa ngalihnya, dibawa kayak ini sampai aku luka. Nah, jadi jatuhan, laisalah kamil amrisan, ikam kadada wewenang dada, ikam kada boleh berucap nang kayak itu. Kalau Nabi anu aja Nabi Yahya itulah. Nabi Yahya ini digergaji. Pohon nih digergaji nih. Nya kan bersembunyi di pohon. Jadi jadi iblis itu natu selendang sidin tak tinggal. Ya kayaknya kada selendang tuh tak keluar nang kayak ini kada tahu buan anu nih pasukan raja tuh. Ambil aja gergaji bedadah tuh. Ambil ai sinsu. Sampai parut Nabi Yahya nih. Tak kuciak sekali. Aduh. Sekali lagi jatuhan bersuara, ampih jadi nabi kan. Kan kayak orang. Sekali lagi bersuara, ampih jadi nabi. Dia merasakan paket parut sidin di belah orang. Sekali berkuciak, kesakitan, sahanya disariki Tuhan. Nabi Bahari itu. Sekali lagi bersuara, wahai Nabi Yahya kan, ampih jadi nabi sudah. Dia merasakan, habis. Kayak itu bangda orang anu nih. Orang yang menyiarkan agama itu kayak itu bang sudah. Cuma jangan sampai mau ada nang biayanya aja guru aja sudah itu juga aja. Nah, ya, Nabi juga kayak itu juga bahari biar mati sidin jaman. Tulahan berataan ini namanya. Cukup pelajarannya sekali aja ya, coba sudah. Ini dilajari tasawuf bang berdiaman ya lah. Terus tasawuf pulung ini, nah sabar Nabi kayak itu tahu lah ini. Desa bujur juga, sabar gurunya, sabar muridnya pada taat, alhamdulillah. Di lain selesai itu sudah. Dan adalah ayat ini diturunkan Allah kepadanya karena pengajaran keadab perangai yang baik. Jadi ini ujian Ghazali, Tuhan malah jadi adab. Maka itu jadi kada kau pandir bang sudah. Itu bang sudah anunya risikonya sudah. Yakni hendaklah engkau sabar ya Muhammad sebab disakiti oleh orang kafir itu dan jangan engkau segera marah dengan ikhtiarmu dan hanya sesungguhnya pekerjaan ini
Sekaliannya takdir Allah, nah ya kan. Maka tiada bagimu suatu pekerjaan. Ikam jangan tapi komen itu sudah diatur Tuhan, sudah Tuhan mau uji kamu Muhammad aja. Dan tiada bagimu itu kudrat melainkan dengan kudrat Allah Ta'ala. Makanya wah ini jakat tingkir doang ya Allah. Jadi zaman Nabi itu kan juga. Jadi ilmu-ilmu wah ini aja panang pesulap merah ada. Ada nang kada tahan timpas ya jaka itu dari Nabi dah kada ada sahabat nang matian taguh barataan. Nah itu dah maka hendaklah syuhud akan sekalian itu syuhud itu kita saksikan yaitu perbuatan Allah Ta'ala supaya jadi engkau sabar dan pahala sabar itu berapa banyak yang tiada boleh dihinggakan. Jadi disuruh Nabi itu bersabar aja pahalanya genal aja Tuhan. Dia lagi Nabi sudah. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hanya saja sesungguhnya disempurnakan pahala orang yang sabar itu dengan tiada dapat dikira-kira banyaknya. Nah itu dihabarakan Tuhan sabar aja pahalanya genal. Dia bagi Nabi sudah. Cuma Nabi berucap sedikit tadi. Ya kenapa ya Allah ini aku sudah berbacaan aku sudah membawa aja. Nah, itu tapi tiada ulun ngaran Nabi itu manusia. Cuman ada orang mengeluh itu wajar aja itu cuma daripada sabar, biar hijau saling. Nah, itu biasa ya itu. Amun nang sabar asli itu ya Nabi, tapi Nabi pun juga tak ucap juga suah itu ya tadi. Kemudian maka berkata pula Imam Ghazali radhiyallahu rahimahullahu taala wa'lam anna misla hadil ayat fil Quran kasiratun. Wahwal maksudul awal bita'dib wa tahzib summa minhu yashruqun nur ala kafatil khalqi. Ketahui olehmu bahwasanya yang seumpama beberapa ayat ini yakni seumpama segala ayat yang tersebut dahulu itu amat banyak di dalam Quran amat banyak. Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu pertama-tama yang dikasatkan oleh Allah Ta'ala mengajar akan dia ada perangai yang baik dan membersihi akan dia. Ya jalan tadi itu. Jadi nang pamulaan mantes amalan Quran ini nih ya Rasulullah sudah. Jadi bilanya kita baca terus sampai wah ini nih ayat tuh kada dicabut artinya tetap berlaku berarti Nabi sudah menggawi itu. Nabi sudah menggawi sudah. Kemudian maka daripadanya terbit pancaran nur Quran itu ke atas segala makhluk sekalian. Lalu imbah Nabi sudah mengamalkan beres, sahabat beres, sekarang ya Tuhan Quran gasan seberataan. Karena kawah jadi amalkan buktinya ikam Muhammad kawah mengamalkan, ikam Nabi sahabat kau menggawi, berarti orang Banjar tuh kawai jiwa sangkoja kayak itu modalnya bahasa kitanya tuh kirim ke Amerika gen kawai sudah. Sebab Nabi ini bagi sahabat orang nang ngalih dibawa orang pengarasan orang Arab nih asalnya tuh kawama asilon Quran apalagi orang Indonesia nang lembut orangnya enggih guru enggih iya ada apa-apa ambil habadataan enggih ada apa-apa aja kinnya masih nah itu maksudnya tuh bawa aja ke Indonesia Quran tuh terima buhannya tuh Bang seluruh makhluk menerima nah itu tapi nang mantes pertamanya adalah Nabi lawan sahabat orang-orang nang kuat nang wani hangit berjuang coba pian di Arab tuh lah panasnya kada kayak kita di sini, dinginnya kayak di sini. Hidup di situ bukan sahabat Nabi Bahari nang kada ada asi sama begini nih. Kawa buhannya mau pati peperangan. Jadi setiap perang tuh kalau kita baca dalam tarikh tuh kan jarang perang tuh parak di Mekah tuh jarang. Jarang di kota Madinah tuh pasti jauh 250 km dari Mekah, 250 km daripada Madinah. Manangan-nangah jadi ke sini ke Tanjung tuh nah. Jalan aja nah. Buhan Makkah bang berjalanan juga berkuda sebagian di tengah situ kada ada manusia jadi nang matinya tuh buhan situ aja pulihkan pulang dan sampai ke rumah Nabi berangkat pulang sebenarnya hari bakalahi aja itu siapa nang sanggup nang kayak itu mun kita izin guru enggak ada umpat dahulu bini lo sebenarnya mahadang sudah macam-macam izin tuh bang deh banyak izinnya tuh bang sudah. Tapi kalau sahabat Nabi itu berangkat pulang. Per
per hari itu ada aja peperangan terus di zaman Nabi itu sampai berapa 74 kan Nabi itu berperang. Tapi ada nang bakalahi bujur, ada nang musuh bukahan bedahulu sudah. Cuma berangkat juga Nabi. Nah, kemudian dikit lagi. Dan demikian lagi tiap-tiap suruhan Allah Ta'ala dan tegahnya itu pertama kepada Rasulullah sampai kepada umatnya dan kepada sekalian makhluknya. Wallahu a'lam bishawab. Cukup dulu. Nah, ada minggu kini ada pulang ya Allah. Nah, mudah-mudahan berkat bermanfaat barataan, mudah-mudahan sehat, panjang umur, mudah-mudahan barataan. Artinya kita sedikit-sedikit kita bertambah ilmu, bertambah amal, bertambah baik yawian kita sesuai dengan apa yang dilajarkan oleh Sayyidi Syekh Abdul Samad Al-Falim Bani rahimahullah ta'ala amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum